Sa curu saka na masu. Vakarau me vakadewataki na nomuni vosa mo neimami Kalou, sa kerea na nomuni veivuke. Ia au na isoi ni nomuni cakacaka, kei na qaravi na itavi oqo. Kerea na veituberi, na veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na noqu bula. Ni qai vakarautaka na qele vakayalo me na tau kina na nomuni vosa ena siga edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Lesoni vakarautaki me baleti keda ena siga nikua na Maciu 14, wase tikina e 13 ki na 21. Na italanoa ni nona veivakani o Jisu ena tukuni e dua na vanua lala era lako kina. Ka biuti ira o Jisu me soko na yaca, lako ena dua na vanua lala, kena ibalebale, ilakolako me na gadreva me vakacegu. Ia, era sa qai muri koya na lewe vuqa. Tukuna ni yaca ni na, era yaca ni sa raici ira o Jisu, sa lomani ira, vakabulai ira, ka sotava na nodra leqa. Ni sa lai yakavi na vanua, sa nanumi eratou na tisaipeli me ra sa vakatalai ni sa yakavi na vanua. Sa qai tu me dua na veitalanoa dredre, ka ni sa kaya o Jisu me ra vakani. Tukuna o ratou na tisaipeli, eratou vakadewataka tale na vanua eratou tiko kina. Sa kala na siga, vanua lala, sega na ka e tu. Tarogi iratou o Jisu, cava sa tu vei kemudou? Na kena itautau ni vosa eratou vakaraitaka, sa via tukuna toka na nodratou druka. Ni ratou sa raici ira na lewe levu, ka ratou kila na ka e tiko vei iratou. Cima wale ga na ibili madrai kei na rua na ika na ka e tiko. A qai tukuna o Jisu, dou kauta mai vei au. Taura o Jisu, sa qai ra kila na kena italanoa. Vakavinavinakataka, dou via solia vei iratou na nona tisaipeli, era sa qai kana na lewe 5000 na turaga, sega ni wili kina na marama kei ira na gone. Kena ibalebale, kevaka da cakacakataka, me via sivia na 10000 era vakani ena ikanakana oqo, lima wale ga na ibili madrai kei na rua na ika. Ulutaga e gadrevi me noda ena mataka edaidai, na leqa ena vanua lala kei na ni sa kala na siga. Na dua na leqa se na leqa ena vanua lala ni sa kala na siga. Na draki ga ni vanua era tiko kina, sa tukuna sara tiko ga na lailai ni tamata. E vanua lala, qai sa tekivu me lutu sobu na rarama ni siga, me dromu vakamalua na matanisiga. Da qai vakasamataka me da tiko ena dua na vanua e vaka oya, sa qai tauci ira na lewe i Jisu me ra vakani. Ni ra taura yani na tisaipeli, eratou sa raica na udolu vakaudolu na tamata sa tu. Sa rauta me ratou sa druka. Qai tukuna vei iratou o Jisu, dou kauta mai lima na ibili madrai kei na rua na ika. Vei keda na ivavakoso na vula vou oqo, vica na ka au via veivakananumi kina vei keda, me da na dau namaka ni dau tubu na gauna se e loma ni noda ilakolako da curuma kina na vanua lala kei na kala ni siga ni noda ilakolako. Da tu na itavi me qaravi. Lailai na ka se sega na ka, ia na itavi e tu me qaravi. Jisu sa tukuna vei iratou me ra vakani. Kena ibalebale, it's a command and it should be done. E dua se sega me ra cakava. So na gauna e biuti keda na Turaga ena dua na vanua qiti sara ga me da kila kina na nona levu kei na nona kaukauwa. Dua na turaga e vakamacalataka tiko na lesoni e tukuna vua, keda sa lai vakabauta sara na ka lelevu era cakava na Turaga vei keda. Me vosoti keda na noda ivalavala ca ko e sega ni cakava rawa e dua na tamata. Me solia vei keda na bula tawamudu ko tale ga e sega ni cakava rawa e dua na tamata. Ia koya na ka lalai ni bula ni veisiga eda cemutarataka tiko kina na Kalou oqo. A yaco mai e dua na bill, o masulaka. A yaco mai na icuricuri, se na ka qo, na sau ni ka qo, bula vakailavo, bula vakaiyawa ni nomu vuvale. O masulaka mo vakabauta me na cakacaka kina na Kalou. Na veitalanoa oqo, veitalanoataki tiko kina na resources. Na icuricuri ni bula e tiko vei keda na tisaipeli. Sa kena iwali ga, kena iwali ga tiko na tisaipeli, mera sa vakatalai ga mera lako. Na tovolea meda vakani ira vua, sa dua na cakacaka levu. Cava sa tiko? Lima wale ga na ibulu madrai kei na rua na ika. Kemuni na turaga kei na marama, da kakua ni yalolailai ni da lakova na ilakolako na vula vou oqo. Ni so na gauna e ca dua na noda ilakolako. Levu na itavi e qaravi, lailai na ka tu meda veiqaravi kina. Da yalo vakacegu ni da lako vata tiko kei na noda Kalou. Da yalo vakacegu ni sa tu wasada mai vuravura o Jisu Karisito. O kacivi me lotu ena gauna sara, ena vuku ni gauna sara ga o sotava tiko. Mai vale, levu na nomu cakacaka, nomu bula yadudua. So na gauna sa yali mai na kaukauwa vakatamata. Sa yali mai na vuku vakatamata. Kalou duadua ga ni dau cava na kaukauwa vakatamata. Sa dau tekivuna tale vei keda e dua na ilakolako vou. Na kala ni siga ena vanua lala, ni tubu na leqa, na kakua ni yalolailai. Tamata vakabauta, me yalodei tiko. Kena ikarua, dau tukuna vakadodonu vua na Kalou na ka e tu vei keda. Meda dau tukuna vakadodonu vua na Kalou na noda leqa. O ratou na tisaipeli, lima wale ga na ibulu madrai kei na rua na ika. E liu eratou sa kaya mera vakatalai. Kakua ni bova na ka lailai e tiko vei iko. Vaka na vaka na sori ni mosita na nomu vakabauta. Levu na ka e rawa ni vakayacori. Kauta vei Jisu na nomu sega kei na nomu lailai. Loma ni vula vou oqo, ni levu na itavi e qaravi, bolei tiko na nomu bula. Kauta vei Jisu na nomu bula. Ke sa rawa ni bokoca na nomu ivalavala ca, ke sa rawa ni solia vei iko na bula tawamudu, a cava tale tu na vuravura oqo? Sega ni sega, na solia vei iko na Kalou mo kauta vua ena vakabauta, kauta vua ena vakararavi. Bula vakavuli vei kemudou na luvei keimami. Bula vakacauravou kei na goneyalewa. Kauta vua na Kalou na noda lailai kei na noda sega. Sa dua na vakabulai levu ni da boletaka na noda kaukauwa, na noda vuku kei na noda rawa ka vakatamata ena ilakolako eda sa lako tiko kina oqo. Na veika e yaco e vuravura ena vica na vula sa oti ni veitaravi, sa tukuna tiko na Kalou oqo e cecere duadua ga. Era sa tukuna na vuku ni vuravura ni sega na kena iwali ni mate ena mai vakanadakua. Sa sega mai na ilavo. Dredre mai na ilakolako. Kauta vei Jisu na nomu sega kei na nomu lailai. Tiko vanua lala se kala ni siga, kakua ni guilecava, na Jisu oqo e tiko ga e yasana. Au via tinia na vakasama lekaleka oqo, o koya ga na ivurevure. O koya ga na ivurevure. O Jisu ga na ivurevure ni veika kece ga e vinaka. Meda kakua ni guilecava na ivavakoso. Vakavinavinakataka tiko vua na Kalou na nona cakacaka sa rui levu. Cakacaka vinaka tiko ga. Sega ni da na wilika rawa. Sega tale ga ni da na dole rawa na vosa se na iyau, na cakacaka kei na veivakurabuitaki ni nona mai veisotavi na Kalou ena noda bula. Da sa bula ena dua na gauna, levu na ka era sa tukuna ni ra sa iviriviri ni vakacegu ena noda bula, viriviri ni kalougata. Ia via tukuna tiko na siga levu edaidai, ni sega ni sotava na yalomu na Kalou, na sega tiko ni kunea na vakacegu ena nomu ilakolako. Jisu na iviriviri. Na lako vua, ena solia vei keda o koya na veika eda gadreva. Kila, dou lako mai vei au, kemudou vakabua sa oca, ka calata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Meu vakalougatataka na Kalou na nona vosa lekaleka au vakadeitaka rawa tiko vei keda ena siga levu, ena mataka edaidai. Sa